Oras madihamu sudi aka dengan macelas roha pajupak kita muse di pertanyaan pala boroha di kanal YouTube IKB Bahasa Toba. Ia si pahusor-husoran rata sonari ima nasi buku wasiat nama rodolan gok di dibata dosa luhut. Nah dienet sian Efesus 2 ayat 10 sada 1:22. Jala nagabe ojakan ni si pahusor-husor ta ima nasian ayat 10 lu nama dok. Ai marhiti ibana adong dodo dalam manopo amai di hita na dua ragami di bagasan sadatodi gok di batado sadugo bakko hisap najuk juta do gabi pangabat na sumalin diganu zolma lau marsagi tudongan na zolma tupe dan lako masagi hon narikot di parngulus diganu pare ala kola di akan na sopolarikot pe tumbak kodo rohani halak na hisap lahu marsagi taringut tuha dua pisongonido na hisapat do zolma lau mengabati halak na asing na diguari na sopatut rap di inganan na sarupa na songonido masa di kuria Efesus dido rohani halak Kristen na di Efesus do wala dinasida do halua uni ala di pangatusyon nila jahuri hola punani nasida do banu agi jangi molo uduk nasida madalaton patik nasa kuwi nuaing panura ni surat Efesus mengodok ya halua uni si lehon-lehon ni jahu badui ala ni sude iku marsigat tungtu nama ngalehot caido di bata jahu ba marhiti Jesus ngapa sadau sudi nagabi jumonok tu ibana jalamat jalo dalam sian ibana marhiti orang ma taringut tuha dua uni lomoni rohani di batas sabing dui nasa halak nama jalo dua uni ikodoragi radi marsagi tu halak na asi hamu akadongan ale-ale ni IKB namar hata tu baon haduau di bagasa Jesus nagabe silehon-lehon nagi sialani dangadok tuk sahala pesiak kitaon nabui manotu taringot tu haduau ni dongan na asi ala saguru di jahu badu haduau ni jorma ala ni sudi halak Kristen ikor radi makka porsiai pabua asini rohani debata jahuba marlaku sudi halak na asini songoni majolo pertanyaan atas sadarion unang lupa like subscribe jala sagiho tu akka dongan na asing muse marhitei nunga parsidohot tamu na patol hason barita na ulirap do IKB saya di pasu-pasu tu hatta Jesus ma hita Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.